Oke, ready to fly. Kita arming. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita langsung ke atas. Di ketinggian 22, 23, 25, 27, 30. Oke, kita turunkan kameranya. Itu jalan ke Pekanbaru ya teman-teman. Oke, kita putar. Itu Sungai Batangharinya. Itu ada kapal ya. Nah, ini jembatan Batanghari teman-teman, jembatan Aur Duri. Oh, ada burung pula nyamber-nyamber. Nah, itu burung. Oh, gawat nih. Gawat. Oke, kita ke depan. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, burungnya ngejar. Oke, kita kembali saja. Ngeri ada burung. Astagfirullahaladzim. Tuh burungnya ngikuti teman-teman. Oh, udah turun lah. Burungnya ngikuti teman-teman. Gawat. Nah, ikut turun juga burungnya. Wih,